Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azizil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaysa minni." Amma ba'du. Ashabul fadilah, para alim, para ulama, para masyayikh, jhughân dâ' sadhâjâ para kèyaè sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, namong abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnèpon, namong ta' ngorangè rasa hormat ta'dhim abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Sareng sè molja Bapak petugas dari Kementerian Agama Kecamatan Larangan, Pamekasan. Sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi dâ' ka Bapak Kepala Desa Duko Timur sareng parkatèpon, èngghi ka'dinto Alè Lutfi, karna kalerressan ka'dinto junior bhâdhân kaulâ, padâ kalè ebuna. Jhughân wabil khusus dâ' ka sè molja Sahibul Hajah, Bapak Haji Fathur Rosyid sareng Ibu Hajah Hasisah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kabidhâ mator bhâdhân kaulâ mènangka ketua rombongan. Pertama, bhâdhân kaulâ mator pojhi lan sokkor dâ' ka junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân alhamdulillahirabbil alamin. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sarombongan ghellâ' mangkat dâri Dhisa Lemper sekitar pokol 7.30. Tandhuk dâ' ka Dhisa Duko Timur pokol 8 korang saparapat. Alhamdulillah, è dâlem kabâdâ'ân lancar tor salamet. Semoga dhâggi' salastarèna acara ka'dinto bhunten dâri Duko Timur sampè' dâ' ka Tompo' Bângsèbâng jhughân kabâdâ'ânna salamet. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng atorraghi dâ' Kanjeng kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ampon bhâdhân kaulâ sadhâjâ mèlad lima jârâno. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sabellunna bhâdhân kaulâ mator ta' langkong manabi è dâlem rabuna bhâdhân kaulâ sarombongan ka'dinto mungkin bâdâ katalepatan bâkto. Karena bhâdhân kaulâ pun berusaha ghellâ' semaksimal mungkin, namun ada beberapa hal kendala di perjalanan pasaran ka'dinto. Tapi alhamdulillah tidak begitu macet, diparingi lancar. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ kabutuhan tugas kaangghuy menyampaikan pan-saponapan amanat. Kalerressan dâri alè bhâdhân kaulâ Imam Hanafi sareng Ibu Zubaidah. Kalerressan orèng ka'dinto ngèrèng, ka'dinto orèng. Sè partama, nyampayaghi salam ta'dhimèpon kalabân kalebut, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sè nomer dua, bhâdhân kaulâ èpakon kaangghuy manèka, alhamdulillah, abhândhikaèpon ampon kalampan kalabân lancar tur samporna. Kalabân pangarep malar mandhâr abhândhika sè pon kalampan dhâddhiyâ abhândhika sè barokah ma'suman, barokah omor, barokah rejhekkèna, barokah keturunanèpon. Tor samalar mandhâr sè kedua ka'dinto dhâddhiyâ pernikahan sè pertama dan terakhir, perkawinan sè kekal abadi, teppet kèngèngnga keturunan ana' soleh tor solehah. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer dua, bhâdhân kaulâ massra'aghi pottra bhâdhân kaulâ sè kasambhât Muhammad Bripda Muhammad Ainur Rahman, Sahrul Ainur Rahman, kaangghuy ètarèma'aghi kalabân pangarep èangghep pottra dhibi'. Artèna ta' mabi ko-kako. Karna terus terang, Sahrul Ainur Rahman ka'dinto na'-kana' lancèng pateng. Ghi' ta' pernah pengalaman keluarga sama sekali. Tanto bisaos ka'dinto. Madinah, nyo'ona kalabân sanget. Dâ' ka keluarga Haji Fathur Rasid sareng Ibu Azizah, jhughânan dâ' ka sadhâjâ para alim ulama, para kiai, nyo'ona bimbingan tor arahan. Kabâlâ tatangghâ sekitar, karna tanto bisaos bâdâ perbedaan antara Dhisa Lemper sareng Duko, sanaos sami-sami padâ Pamekasan. Pramila ghânèka sanget ngarep bhâdhân kaulâ kaangghuy bhimanto nyoprè kasampornaèpon ana' bhâdhân kaulâ sè kaduwâ. Sè kapèng tello'èpon, bhâdhân kaulâ asareng rombongan ibu-ibu. Sè kalèma, ibu-ibu ka'dinto ghellâ' èolatè abhâkta lè-ollè, namong abdhina ta' onèng robâna, ta' onèng rassana. Samalem mandhâr, ponapa sè dhâddhi èssè ka'dinto ètarèma kalabân bhunga atè tor samporna. Ka'dinto mènangka matèk mèdhâr sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' bhâdhân kaulâ. Saterrossèpon, mator sakalangkong dâ' ka Sohibul Hajat sakalowarga. Sè kalèma, ajunan ampon narèma rombongan bhâdhân kaulâ kalabân dhukung meriah, kalabân ghumbhira. Samalem mandhâr, è dhâlem kaikhlasan ka'dinto dhâddhiyâ tambâna amal ibâdâ sè èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèrana namong saka'dinto sikap pamator dâ' bhâdhân kaulâ. Korang tor langkong bhâdhân kaulâ mohon maaf. Akhiran wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.